Ko e kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻOku faʻa tomuʻa ngāueʻaki mei heni ʻi he pongipongi ni, kae ʻatā muʻa e hoʻatā ni ke fakahoko atu e polokalama ko ia ko e Fatufatu Fala ʻi Fale Lalava, pea mo Mapa Haʻano Taumālolo, ko e kanititeiti maʻa Vavaʻu 16. Ko e kole pē ke u fakatapu atu kiate kimoutolu houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tahi fonua, pea mo e kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama he ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu e polokalama ko eni kiate kimoutolu ki ʻapi na, mou toki share atu pē ke lahi ʻetau polokalama, ke lava ke tau ʻinasi kotoa pē ai. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa Mapa Haʻano Taumālolo ki heʻetau polokalama ʻi he uike ni. ʻOku ou tui ko e toe pē ʻa e uike, toe pē mei he uike ni pē ki he uike kahaʻu Mapa, kuo lava leva ke fakahoko ʻa e fili Fale Alea ko ia, fai ki ai e ngāue. Pea mo e ngaahi uike lahi eni hoʻomou fakaongosia he ngaahi ʻaʻahi pea mo e campaign ki he Vavaʻu 16, pea foki ngaahi vāhenga kehe, ka ʻoku fēfē hake ki he hoʻatā ni, fēfē hake ʻaʻahi ki he kāinga Vavaʻu 16. Mālō ʻaupito Solo, ʻoku mau maʻu pē ha moʻui lelei pea mei he lolo, pea ʻoku lele ʻi matangi ai pē ʻa e campaign ʻoku fakahoko. Toe pē foki ʻaho ia ʻe ono pea tāpuni e campaign ia kae teuteu atu ki he fili. Ko ia. Pea ʻoku lelei pē meʻa kotoa mei he lolo, mau fiefia ʻaupito mo mau fakatuʻamelie atu ʻi he fili Fale Alea ʻo e uike kahaʻu na. Pea mo e mau ʻamanaki lelei, Ko e hā e ola, ʻosi tali fiemālie motuʻa ni pea mo e kau poupou, ko e finangalo ʻo e ʻOtua pea tau poupou kakato ki ai. Moʻoni lahi, moʻoni ʻaupito. Ko e meʻa pē ʻoku fakafiefia ai, ko e ngāue ʻoku fakahoko pea ko e hā pē ola ʻi he fai tuʻutuʻuni ʻa e kakai ʻiate kinautolu. Pea ʻoku tau tali kotoa pē ko e hā e puleʻanga ʻe fokotuʻu he kakai ke nau tataki e fonua ʻi he taʻu ʻe fā ko eni ka hoko. Tau poupou kātoa pē ki ai mo tau tali kotoa ia ko e loto ia ʻo e kakai ʻoku foaki kiate kinautolu he konisitūtone. ʻI he ngaahi uike kuo ʻosi, aʻu mai ki heʻeta polokalama kuo ʻosi, naʻa ta talanoa ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe, aʻu ki he ngaahi feituʻu ʻoku ke vakai ki ai, ʻoku totonu ke fakaleleiʻi, naʻa ta faʻa ngāueʻaki e foʻi lea ko e tutulu, ʻoku totonu ke fai hano fakaleleiʻi. Ka ʻi he ʻaho ni pea naʻa ta aʻu mai ʻo talanoa ki he tafaʻaki ko e patiseti, ngaahi meʻa ʻi Fale Alea. Tautautefito ngaahi taukei ʻoku ke maʻu, ʻoku ke lava ʻo maʻu mei he ngāue ko ē naʻa ke fakahoko ai, naʻa ke ʻi loto tonu ai, pea ke fanongo, mo ke mamata ki ai. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou kole atu ke ta hoko atu he ʻaho ni, ko e ngaahi, ʻikai ke u toe takai holo, ko e ngaahi pē, ʻoku ou ʻiloʻi kuo toe pē e ngaahi ʻaho ʻe ono hangē ko e talanoa, pea fakahoko e fili, ta fononga hangatonu pē ʻaho ni ki he puleʻanga fakakolo, ko e ngaahi ke kiʻi talanoa mai ʻi he fakakaukau ko ia mo e mahuʻinga e puleʻanga fakakolo, ka toki ʻi ai ha toki taimi ai, toki ʻoatu ha fanga kiʻi fehuʻi ai. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu ʻoku toutou aofaki ʻaki ʻeta ngaahi polokalama kimuʻa. Kae ʻatā ke u fai pē ha lave ki he kaveinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e taha eni e kaveinga Solo ʻoku lahi taha hono ʻohake ʻi he ngaahi kolo ʻi Vavaʻu 16 he takai holo. ʻOku siʻisiʻi ʻaupito ke ʻi ai ha kolo ia te ne taʻeʻomi ʻene tokanga, fekauʻaki pea mo e paʻanga faka-Fale Alea, ko e paʻanga fakavāhenga. Ko ia. Ko e meʻapango Solo, ko e taimi ko ē naʻe fakahū ange ai e lipooti ʻatita ki he ngaahi paʻanga faka-Fale Alea. Ko ia. Naʻe hikinimaʻi ʻo tali fakalūkufua pē ia ʻe he Fale Alea. ʻO ʻikai ai ke fai ha tālanga ki he ngaahi lipooti ko ia, ke meaʻi ʻe he kakai pe ʻasi he miniti ʻa e meʻa ʻoku hoko ki he ngaahi paʻanga ko eni. Ka te u hanga pē ʻo fakamāʻopoʻopo atu ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e paʻanga faka-Fale Alea, ʻi he anga ʻeku vakai fakalūkufua mei Tongatapu ʻuluaki ki Niua 17. Ko e fuʻu palopalema lahi Solo ʻoku hoko ki he paʻanga ko eni, tautautefito ki hono tauhi fakatauhitohi, pea mo e taliui ʻa e kakai pea mo e fakafofonga ki he Fale Alea fekauʻaki mo e paʻanga ko eni. Ko ia. Lahi ʻaupito Solo ʻa e fuʻu paʻanga ia, ʻikai pē ke ʻilo ia pe naʻe hū ki fē. ʻIkai pē ke ʻi ai ha lisiti. Ko ia. ʻIkai ke fai pau mo e tuʻutuʻuni ngāue, ka kuo ʻosi ʻalu ki tuʻa e paʻanga ia. Ko ia. Pea ʻoku ou pehē ko e kau ia he meʻa fakaloloma ʻaupito. Pea ʻoku ʻikai ke u ongoʻi ʻoku malu hotau fale pea mo e vaka ʻoku tau folau ai, ʻi hono tukutukunoaʻi e kaveinga ko eni, he ʻoku ʻi ai ʻa e lau mano pea lava pē ke u pehē ʻoku aʻu pē ʻa e lau kilo. Ko ia. ʻA e paʻanga ia ʻoku ʻikai ke ʻilo ia, pe naʻe hū ki fē ia, ʻikai ke ha tali totongi, ʻikai ke fai pau pea mo e tohi tuʻutuʻuni ngāue ko ē, mo e tuʻutuʻuni ngāue ko ē ki he CFR, ē? Ko e CF policy, Constituency Funds Policy. Ko e palopalema lahi eni, koeʻuhi he kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi paʻanga ʻe mole pe unaccounted for, ʻikai ke ʻi ai hano fakamatala paʻanga mo hano tohi tali totongi ʻi he founga ʻatita ko ē ʻa e puleʻanga, ʻe malava ke mole e ngāue ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga. Ko ia. ʻE malava ke maʻu e ngaahi tautea. Ko eni, ko e sino e fakafofonga Fale Alea ʻoku ʻomai ki ai e tolu kilu, ʻoku ʻi ai ʻa e palopalema tatau ʻoku hoko, ʻikai ke fai ha meʻa ki ai. Ko ia. Ka ʻi he tuʻunga ko ia, ʻoku ou fokotuʻu atu, ʻoku ʻikai ke u tui ke toe hokohoko atu ʻa e meʻa ko eni ko e paʻanga fakavāhenga ʻi he founga lolotonga ʻoku tau lele ai. Ko ia. So ko e ngaahi palopalema eni ʻoku hoko ʻi he, ʻoku hā mai pea mei he paʻanga fakavāhenga. ʻUluaki pē Solo. Ko ia. ʻOku hoko e paʻanga ko eni ko e paʻanga kemipeini ʻa e kau Fale Alea. Fale Alea, ko ia. Ka kiate au, ko e sea ko ē ʻo e fakafofonga Fale Alea, ke hū ki Fale Alea, ʻoku totonu ke fair ki he taha kotoa. Ko ia. So ko e taimi ko eni ko ē ʻoku fai ai e kemipeini, kau candidate foʻou te nau ala kinautolu ki honau kato. Ko ia. Kau fakafofonga lolotonga, te nau ala nautolu ki he tolu kilu. Ko ia. Pea ʻoku ʻasi e foʻi pēteni mālie ia pea mei he founga vahevahe. Ko ia. ʻE pukepuke pē kiʻi sēniti, pea taimi pē ʻa e ngaahi, hono vahe ʻona ia, ʻa e foʻi 30, ʻe ofiofi ki he fili. Mālie. Ē? Ko ia. Ko tautolu pē ʻoku tau kei maʻu e foʻi fakapoʻuli ko ē ʻi Tonga ni. Ko ia. Pea kiate au ia ʻoku ou tui au. Totonu ke toʻo e silini ko eni, fakamavaheʻi mei he sino e fakafofonga. Pea tau liliu e foʻi faʻunga ko eni, ʻo fakanofonofo ʻi ha foʻi faʻunga ʻoku taau ange. Ko ia. Pea fakaʻapasi mo e taumuʻa ko ē ʻo e paʻanga, ko e paʻanga langa fakalakalaka. Ē? Ko ia. Ko e konga ʻuluaki ʻoku ou talanoa ki ai, ʻa ia ʻoku hanga ʻo tuhuʻi atu ʻa e palopalema ʻoku hoko ʻi hono tuku e silini ko eni ʻi he sino e fakafofonga. Ko e ua ki ai. Ko ia. Lahi ʻaupito e faingamālie ke fakapolitikaleʻi e paʻanga ko eni. Ko ia. Ko e meʻa ko e fili Solo, ko e meʻa ʻoku ou hanga ʻo malangaʻi heʻeku kemipeini. ʻOku ʻikai pē ke u tui ʻi he founga ko e fakatau e vouti ʻa e kakai. Ko ia. Pe ko e ʻalu atu mo ha silini, pe ko ha puha moa, pe ko ha foʻi mā, pe ko e ʻaisikilimi, pe ko e hā, ʻo tufotufa holo ki he kakai, ke fakatau ʻaki ʻenau vouti. ʻIkai pē ke u tui au ki ai. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga meʻa ʻoku ʻikai ke u tui ai ke nofo e silini ko eni ʻi he sino fakafofonga tapu pea mo ia. He te ne kemipeini ʻaki, pea ʻe pōpula ʻa e fili ʻa e kakai, koeʻuhi ko e foʻi vahevahe ko ē ʻe fai he silini. Ko ia. Ē? ʻA ia ko e tuʻu ko eni, kapau ʻe ʻilo ʻe he fakafofonga ha taha pe ko ha niʻihi, tau pehē naʻe ʻikai ke poupou he taimi kemipeini. Ko ia. ʻE fakaʻofa e niʻihi ko ia pea te nau tuʻu laveangofua he taimi ko ē ʻe fai ai e tufa. Ko ia. ʻE ala uesia ʻaupito kinautolu ia. Ko e tolu ki ai Solo, nofo ko ē e paʻanga ko eni he sino fakafofonga. Ko ia. Kapau te mou fakatokangaʻi e ʻalunga ko ē e silini ko eni. 50,000 1 kilu, 1 kilu 50,000 2 kilu, ʻalu ʻalu pē 3 kilu. 3 kilu. Pea ngali ʻeku ʻamanaki, ʻe toe hiki e silini ia ko ia. Ko ia. Ko e fānau tama eni ʻe taha, ko e foʻi faʻunga ngāue ko ia. Taimi ko ē ʻoku nofo ai e silini he sino fakafofonga, maʻu leva he kakai ia, ʻalu hake leva e foʻi fakakaukau ia ko ē. Meʻa taʻeʻaonga moʻoni ko e nofo e kau nōpele ʻi Fale Alea. Ko ia. Tapu mo kinautolu. Fatu leva e fakakaukau, ʻai mo ha paʻanga pehē ʻa e kau nōpele. He nau ngāue mo nautolu ki he kakai. Ko ia. Ē? Sio, kamata leva eni 1 kilu. ʻA ia ko e foʻi 4 kilu ia. Ē? 3 kilu ē, 1 kilu ē. Pea ʻoku ou fakafuofua, ko e silini ko eni Solo, ka ʻikai ke fakangata mo liliu e foʻi faʻunga, te tau luelue tautolu ʻo aʻu 1 miliona pē ki he foʻi vāhenga fili. ʻE hiki tō e silini ia ko eni he ʻoku ʻalu ke toe lahi ange e fiemaʻu ia. Ko ia. Pea ko ʻene lahi ko ē e fiemaʻu ʻa e kakai, nofo taha leva e fakafofonga, pea ko e poini hoko ʻoku ou fie lave ki ai. Lahi ange e faingamālie ke nofo e fakafofonga ia ʻo hangē ha fuʻu ʻakau Kilisimasi pe ko ha Santa Claus. Ko ia. Kae mōlia hono fatongia tefito ko e faʻu lao. Naʻa ku lave ʻi he kamataʻanga mai pē ʻeta polokalama, foʻi lao pē 22 naʻe paasi he Fale Alea. ʻE malava ke toe lahi ange ai. Ko ia. Ka ʻoku tatusia ʻa e fatongia faʻu lao ʻa e fakafofonga. He ʻoku nofo mai e fuʻu ʻakau Kilisimasi ia ko ē ʻi muʻa ʻi ai. Ē? Ko ia. Ko ia. Kole mai pē haʻo filita, ko e ʻalu atu e filita. Kole mai pē, pea ʻoku lahi ange taimi ia ʻi hono fakakaukauʻi ʻa e 3 kilu, mo hono vahevahe, mo hono fakatau ʻaki e vouti. Kae ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie fakafofonga, ke ne monomono e fuʻu tutulu ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko ia. ʻA e tutulu e fale ia he, mahuʻinga ange, he ko e meʻa ia ʻe maʻu e vouti ia. Sio ko hono palopalema ia. Moʻoni lahi. Ē? Ne uesia leva ʻe ia ia, ʻa e tefitoʻi fatongia ko ē fakafofonga Fale Alea. Lahi ʻaupito e ngaahi palopalema ia, ka ʻoku ou tuku atu pē fā ko ena ke kamata ʻaki. Ke ta hanga ʻe taua ʻo fokotuʻu ʻi he kamataʻanga ʻeta polokalama, ko e faʻunga lolotonga mo e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e paʻanga fakavāhenga mo e paʻanga langa fakalakalaka ʻoku palopalema. ʻOku palopalema. Fiemaʻu leva ke liliu, fiemaʻu leva ke monomono. Sai. Ko ia. Te ta hoko atu leva ki he konga ko ē ʻEku vakai ko ē ki he faʻunga lolotonga ko ē, ko e paʻanga langa fakalakalaka. Founga ko hono tufotufa. Solo, ʻoku ou fokotuʻu atu heʻeta polokalama ko eni, ʻoku ʻikai ke fenāpasi ʻa e vahevahe fakafoʻiʻulu mo e taumuʻa ʻo e paʻanga ko e langa fakalakalaka. So ka ʻoatu e foʻi fakatātā mahino ko eni. Naʻa ku ʻalu atu ʻo muimui ʻi hono fai ʻa e ʻaʻahi fakafalealea ʻi he kolo ʻe taha. Kolo ni ʻoku tuʻu loto kolo. Manatuʻi ko e tuʻu ko ē ha kolo ʻi loto kolo, ʻi he urban area. Lele pē ʻuhila mo e vai ia ʻi he maʻunga vai ʻa e Poate, ia mo e Tonga Power. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku fefaʻuhi ko ē, pea mo fekuki, pea mo e ngaahi kolo tukuʻuta, rural. ʻOku ʻikai ke maʻu ia ngaahi kolo ko ē ʻi loto kolo. Sio fiemālie pē kolo ko ē ʻi loto kolo. Ka koeʻuhi foki ʻoku lahi ange foki e fuʻu kolo ʻi loto kolo. ʻAlu atu he kolo ko eni ʻo fai ʻaʻahi fakafalealea. Vakai ʻi hake tohi pangikē. Taha kilu tupu ʻi he tohi pangikē. Mau ō leva ʻo ʻaʻahi ki he kiʻi kolo tukuʻuta. Mahalo ʻoku toko 30 tupu ko e kamakamata e kiʻi kolo ko eni. Ko e ʻinasi ko ē ʻo e kiʻi kolo ko eni fakatatau ki he foʻi ʻulu. Solo, ko e lava ha pālou ia ai hangē ko e ʻinasi ko ē ʻo Lape. Ko ia. Ko e fiemaʻu ʻa e kolo ko ia, misini vai, ko e filita vai talifaki, mo hono tuʻuʻanga, fiemaʻu vivili e kiʻi kolo ko eni. Sio ange, paʻanga ke langa ʻaki e fakalakalaka e anga ʻetau nofo. Anga ko hono tufotufa fakafoʻiʻulu. Ko ʻene pehepehē ai pē fanga kiʻi kolo iiki, kae tānaki e kolo lalahi ia mo nau ʻalu nautolu ʻo toe fakalakalaka ange. Ē? Mou fakatokangaʻi e palopalema ko ia. Sio ko e pē ke hanga taha e monomono e fuʻu foʻi tutulu ko ia. ʻE fakaʻofa ange pē fanga kiʻi kolo iiki. Sio ki Vavaʻu 16. Hōleva, Koloa, Mangia, Haʻakio, Houma, fanga kiʻi kolo iiki ko ia. ʻE fakaʻofa nautolu ia he tokosiʻi. Ē? Ko e ongo foʻi palopalema ʻe ua ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu atu, ko e founga vahevahe, ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia mo e taumuʻa e silini. Pea ko e ua, ʻoku palopalema ʻa e feituʻu ʻoku tuku ai e silini, mo e feituʻu ʻoku taliui ki he silini. Te u ʻunu leva ki he meʻa ko ē ʻoku ou tui totonu ke tau ʻunu ki ai. Ke ne hanga ʻo monomono ʻa e ongo tutulu ʻe ua ko eni ʻoku ou lave ko ē ki ai. ʻUluaki, ʻoku ou fakaʻamu au ke tau foki mai ki he pule fakakolo. Ko e nofo ko ē ʻa e kolo. ʻOsi mahino kiate kitautolu ʻa e fono. Ko ʻene pehē pē fono, ko e feituʻu ia ʻoku fai tuʻutuʻuni ai ki he ngaahi meʻa fakakolo. Pea ko e fono ko ia, ʻoku ʻi ai e pule fakavahe pea mo e ʻōfisa kolo. Pea ʻoku taimi pē ke tau ngaʻunu tautolu ia, ke monomono e lao, ke lava pē ʻōfisa kolo ʻo fai haʻane fono ʻiate ia pē. Kae ʻoua toe tali ki he pule fakavahe. Toki kehe pē taimi ia ko ē ʻoku preside ai e pule fakavahe he ngaahi fono fakalūkufua ia. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē fakakolo, ʻoku ou pehē au ʻosi taimi ke monomono, ʻai pē fono ke fono pē ʻa e ʻōfisa kolo ʻiate ia pē. ʻOsi fai ʻe he Mōtī pea mo e Mia ʻi he 2019 ʻa e palani fakakolo e ngaahi kolo kātoa ʻi Vavaʻu ni. ʻIkai ke maʻu ki Tonga, ʻoku ou tui pē naʻe ʻosi fakahoko pea mo Tonga pea mo Haʻapai. Ka kuo ʻosi maʻu ʻe au kātoa e ʻū tatau, e ʻū palani fakakolo ʻo Vavaʻu 16. Konga mahuʻinga taha ʻi he palani fakakolo ko eni Solo, ko e ngaahi fiemaʻu vivili taha ʻa e kolo. ʻOku lisi ia mei he 1 ki he 5. ʻA ia ko e fiemaʻu vivili taha ko ē ʻa e kolo, ʻa ia ʻosi fai he Mōtī ia mo e Mia ʻa e foʻi savea. Savea ia ʻi he kolo fakalūkufua, pe ko e hā ʻa e sio ʻa e kakai ʻo e kolo, ko e hā e fiemaʻu vivili taha. ʻOsi ko ia pea nau hanga leva ʻe nautolu ʻo tānaki tuʻunga e ngaahi fiemaʻu vivili ko ia. Pea fokotuʻu leva ki he palani fakakolo, ko e fiemaʻu vivili taha ʻa Holonga Vavaʻu, ko e pasiako. Ko e fiemaʻu vivili taha ʻa Feletoa, ko e holo fakakolo. Ē? Kātoa ko e kolo ʻe 12, ʻosi mahino ʻene fiemaʻu vivili taha, fakafika mei he ʻuluaki ʻo aʻu ki he nima. Sai. Nofo mai fiemaʻu vivili ia hē, kae tufa silini he faʻahi ʻe taha, ʻai ia poloseki ko e ʻā puaka. ʻAi ia poloseki ko e tō afu. Ko e ʻave silini fakaivia. ʻOku ʻikai ke mali e foʻi tufotufa ia pea mo e palani fakakolo. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fokotuʻu ʻe au. Tau hanga ʻe tautolu ʻo fokotuʻu mo fakatoka ʻa e palani fakakolo. ʻAi ia ke fakalaoʻi e palani fakakolo. Pea ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai, tau hanga ʻo fatu e lao ʻoku ngāueʻaki ʻi muli ko e CDF. Constituency Development Fund Act. Ka ko e hifo ko ē ki haʻatau lao pehē, ʻe fakahū atu ko e lao fakaangaanga. Pea ko e lao fakaangaanga ko ia Solo, tau hanga ʻo pineʻi ki ai ʻa e foʻi fokotuʻutuʻu ko eni te u hanga ʻo fokotuʻu atu. Fakamahino ki ai ʻe ʻi ai e foʻi, ʻe ʻi ai e savea fakakolo, pea mo e fono fakakolo, ke fakamāpopo e palani fakakolo. Ko e foʻi fakavaʻe ʻetau langa fakalakalaka, ko ʻetau hanga ʻo fokotuʻu ko fē ʻa e fiemaʻu vivili taha e kolo. Hangē tofu pē eni Solo ko e fakakaukau, naʻe malanga naʻe fai ʻe he taha e kau pīsope. Malanga mālie. Naʻa ne pehē, ko ʻetau ngāue ko ē ʻoku fai ko ē ʻi Saione, ko e lahi taha e ngāue ko ē ʻoku fai ʻe tautolu ko e kau tauhi fakalaumālie, ko ʻetau ō tautolu ʻo tuʻu he ngoue ko Ketisemani mo e lalo kolosi ʻo taʻalo ki he kakai ke mou mai. Ko e founga fakatauhi sipi, ʻalu ʻo kumi pe ko fē feituʻu ʻi ai. Pea tataki mai mo lue mai ki he ngoue ko Ketisemani pea mo e lalo kolosi. Ko e fakakaukau ē ko eni ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu. Tau kamata ʻalu ko fē feituʻu ʻi ai e kakai. Ko fē ʻenau fiemaʻu vivili. ʻOku ʻi fē ʻa e fiemaʻu vivili ʻa Leimātuʻa. ʻOku ʻi fē fiemaʻu vivili ʻa Mataika. ʻOku ʻi fē fiemaʻu vivili ʻa Taʻanea. Kumi ke ʻilo, ʻoku ʻi fē sipi. So ko ʻetau hanga eni ʻo takitaki mai sipi ke haʻu ki he ngoue ko Ketisemani. Maʻu pē ko e palani fakakolo. Hanga leva ʻe he palani fakakolo ʻo ne hanga ʻo kamosi e meʻa kamosi, ko e founga ʻe fai ʻaki e vahevahe ko ē e foʻi silini ko eni. ʻA ia ko e paʻanga fakavāhenga, paʻanga langa fakalakalaka. ʻAlu kātoa e silini ko ia, tauhi ia ʻi he falepaʻanga, ke ne hanga tēkoloʻi e palopalema fakatauhi tohi ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai. Manatuʻi ko e falepaʻanga pē taha Solo, ʻoku ne maʻu e capacity. Pea maʻu e taukei mo e kau ngāue ke nau hanga sivisiviʻi ʻa e ngaahi invoice, ʻa e ngaahi quotation. Sivisiviʻi mo e ngaahi proposal ko ē ʻe fakahū atu. Ko e falepaʻanga, ʻai ha vouti falepaʻanga, ko e vouti ia ki he ngaahi langa fakalakalaka, fakavāhenga. Ka ko e fai tuʻutuʻuni ko ē ki he paʻanga fakavāhenga, ʻe foki mai pē ia ki he ngaahi kosilio fakavāhenga, mo e kosilio fakakolo. Ko ʻene foki mai ko ē ki he kosilio fakavāhenga mo e kosilio fakakolo, ʻe hanga ʻe he lao fakaangaanga ko ē ʻi he paʻanga langa fakalakalaka, ʻo ne fokotuʻu ʻi he lao ʻa e ngaahi foʻi faʻunga ko ia. Ko hai ʻe ʻi he kosilio fakakolo, ko hai ʻe ʻi he kosilio fakavāhenga. Pea te ne hanga leva ʻo tuʻutuʻunia ʻa e founga ʻenau fetaliuiʻaki mo e founga e vahevahe paʻanga. Ka ko e founga vahevahe ni ʻoku hanga ʻo fokotuʻu Solo, ʻoku pehē ni ia. Tau hanga, foʻi taʻu ʻe fā ko eni ko ē, ʻo e toʻu fakafalealea. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu fiemaʻu ia ke luelue fakatoʻu fakafalealea. Kapau ʻe taʻu nima, fakataʻu nima ʻa e palani fakakolo ia. Fakaʻofoʻofa ange ke lava ʻo tokangaekina ngaahi fiemaʻu e kakai. Manatuʻi ko e talanoa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻasi e fakafofonga Falealea ia ē. Foʻi fiemaʻu ko ē nima ko eni, fiemaʻu vivili ʻe nima ko ē ʻa e kolo. Tau hanga ʻo tēkoloʻi e fiemaʻu vivili fika ʻuluaki. Mei Koloa ki Leimātuʻa. Tau tēkoloʻi e ʻuluaki. Tau kamata ai. Ē? Sai, haʻu e foʻi 3 kilu ko ē ʻo e taʻu ni. Kapau tau pehē ke ʻai ke 4 kilu. Ko e hā pē foʻi ʻamauni ko ē ki he langa fakalakalaka. Ko ia. Tau tēkoloʻi kātoa, kātoa, ʻa e priority fika ʻuluaki ʻa Vavaʻu 16. Tau pehē kapau ko koloa ko e misini vai. Misini vai ʻi he 20,000 ki he 30,000. Ko ia. ʻAi e misini vai ʻa koloa. Hoko mai ʻi Hōleva. Ke mai Hōleva ʻenau tuʻunga filita. Pea mo ʻenau foʻi filita vai. Tau pehē ʻa e 20,000 ia ke ne. Ko e tuʻunga filita ko ē ke fiemaʻu ia ke langa ki ʻolunga. Tuʻu pē ʻi lalo, he ʻoku ʻi ai mo hono kiʻi pamu ʻona ke ne hanga ʻo tufaki. Tau hanga ʻo tēkoloʻi kātoa e fiemaʻu vivili fika ʻuluaki pē. Mei koloa ki Leimātuʻa. Tau pehē kapau ʻe ʻosi e foʻi 3 kilu ko ē pe ko e 4 kilu ʻoku vahe mai ʻi he taʻu fakapaʻanga ko eni, ʻoku tau ngata pē tautolu ʻi Haʻalaufuli. Ngata e taʻu ni. Aʻu ko ē ki he taʻu fakapaʻanga hoko, tau hoko mai ki Taʻanea. ʻAi e fiemaʻu vivili fika ʻuluaki ʻa Taʻanea. Luelue pehē ai pē kae ʻoua ko ā. Tau pehē ko e ʻosi ko ē foʻi taʻu ʻe nima, kuo mate kātoa e foʻi fiemaʻu vivili fika ʻuluaki. ʻAi ke lava kātoa, he ko e fiemaʻu vivili ia ko ē ʻa e koloa. So ko e mali ia ko ē e founga tufotufa, mo e taumuʻa e paʻanga, ko e langa fakalakalaka. Naʻa fetaulaki leva. Ko ia. Kapau tau pehē, ʻosi pē ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili fika ʻuluaki ia ʻi he taʻu hono tolu. Tau hoko leva taʻu hono fā ki he fiemaʻu vivili fika ua. Tau foki kamata mai mei koloa. Hā e fiemaʻu vivili fika ua koloa, tau luelue mai ai. Kapau te ke fakatokangaʻi e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ke toe moʻulaloa mai koe Solo ke ke fili au ko e ngaahi ko e ʻosi e fili te u tufa atu hoʻo meʻa mei he paʻanga fakafalealea. Pe te u pehē ʻe muʻomuʻa hoʻo fiemaʻu, ʻikai. ʻOku puleʻi ia he palani fakakolo. Ko ia. Pea ʻoku fea, pea ko ʻene toki tonu ia Solo, ʻa e tau talanoa pehē, ʻoua ʻe liʻekina ha taha. Ko ia. Ko e faʻunga lolotonga, ko e fuʻu foʻi loi, mo e fālesi lahi, ʻa e pehē, ʻai ke ʻoua ʻe liʻekina ha taha. ʻOku lolotonga liʻekina Lape, he ʻoku siʻisiʻi ʻa e kakai ʻoku ʻi ai. ʻOku lolotonga liʻekina Fualu, he ʻoku tokosiʻi e kiʻi kakai ʻoku ʻi ai. ʻOku lolotonga liʻekina pē fanga kiʻi kolo iiki, he ʻoku tokosiʻi. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou fokotuʻu atu ai, ke tau liliu e faʻunga, liliu e sino ʻoku ʻalu ki ai e silini, pea tau liliu pea mo e founga tufotufa. Ko ia. ʻE fenāpasi mo e taumuʻa e paʻanga ko ia, ko e paʻanga langa fakalakalaka. Pea kapau ʻosi e foʻi taʻu ʻe nima, ʻosi e taʻu ʻe nima Solo, ʻoku tau sio kitautolu, ʻoku liliu, manatuʻi foki ʻalu ko ē e tau, ʻoku liliu e fiemaʻu ia ʻa e kakai. Fai leva e toe foʻi exercise tatau pē e palani fakakolo. Ke tau sio tautolu ʻoku toe feʻunuaki e ngaahi fiemaʻu vivili ia. ʻA ia ko e priority ko ē ʻaho ni, ʻe kehe priority ia he taʻu ʻe fā pe taʻu ʻe nima mei heni. Kae kehe pē Solo. Ko e priority fika ʻuluaki e kolo kotoa pē, ke tēkoloʻi he vave taha, pea luelue fakataha. Ē? ʻA ia ko e tuʻunga ko ia Solo. ʻOsi hanga pē ʻe he foʻi faʻunga ko eni ko ē ʻi he pule fakakolo, tāmateʻi ʻe ia e meʻa ko e ʻaʻahi fakafalealea. Ko ia. Ē? Pea tau hanga pē tautolu ʻo fai e patiseti, ʻo fakaivia ʻa e kato ko eni ko ē ʻoku ui ko e CF, pe ko e CDF, langa fakalakalaka. Fakafonu pē tautolu e kato ko ia, fai pē he pule fakakolo ia ʻa e founga ko eni ʻoku ou fokotuʻu atu. Pea langa pē fakalakalaka ʻo fai he ngaahi kolo. So ko e taimi ni ʻe kau ai e kosilio fakakolo. Fiemaʻu vivili foki ʻa e holonga ko ʻenau pasi ako. ʻIkai ke toe ʻi ai ha pasi ako, suto pē fānau he ako he ʻaho kotoa. Ko ia. Monūʻia ngaahi ʻapi ʻoku ʻi ai ʻenau meʻalele. So ko e taimi ni ʻe kau ai e kosilio fakakolo. Nau hanga fakatahaʻi. Te tau fakatau e pasi mei fē. Ko e hā e pasi ko ē te tau fakatau. Ngaahi fakaikiiki ko ia. Nau ō mai e quotation mei he. Tālangaʻi he kosilio fakakolo pea nau make e decision ki he pasi ko fē kautaha ʻe hū mai mei ai e pasi mo e meʻa kotoa. Ka ʻikai ke nau toe liliu ʻe nautolu ʻa e fiemaʻu vivili ko ē he palani fakakolo. He ko e palani fakakolo, ʻosi tuhuʻi mai pē ia, ko e fiemaʻu vivili ʻa holonga, ko e pasi ako. Fiemaʻu vivili ʻa feletoa, ko e holo fakakolo. Ko e meʻa ke tau ʻunu ki ai. Pea tonu leva e tuku fua ko ē ʻe fai. Pea ko e Kosilio Fakakolo ko ia, ko hono fatongia ke ne fakakaukauʻi e fakaikiiki ʻo e ngaahi poloseki fakakolo ko ē, ke ne hanga ʻo feau ʻa e foʻi fiemaʻu vivili he palani fakakolo. Ko ia. Meʻa leva e Kosilio Fakavahenga ia ʻoku fai. Ko e hangē ia ko ha kiʻi foʻi sino regulator ko ē ʻi he silini ko eni mo e anga hono tufotufa. Manatuʻi ʻe ʻi ai e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e niʻihi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu vivili ʻoku lau kilo. ʻI ai e fiemaʻu vivili ʻoku lau mano. Ko e sino ko e Kosilio Fakavahenga, manatuʻi ʻoku kau ki ai e fakafofonga e ngaahi kolo takitaha. Ko e sino ia te ne hanga ʻo tuhani e matavai. ʻA kapau ko e 3 kilu, te tau sio atu ko e foʻi 1 miliona 5 kilu he foʻi taʻu ʻe nima, kapau ko e palani fakataʻu nima. Ko ia. ʻO hanga foki e ngaahi Kosilio Fakakolo, fakahū atu ʻenau ngaahi proposal, ke feau ʻaki e ngaahi fiemaʻu vivili fika ʻuluaki. Te nau maʻu ai pē fakafuofua, ko e hā e foʻi patiseti fakafuofua, ke ne hanga feau kātoa e fiemaʻu vivili fika ʻuluaki, mei koloa ki Leimātuʻa. Ko ia. Kapau te nau sio nautolu ʻoku ʻova ia ʻi he 1 miliona 5 kilu. Ko ʻenau meʻa leva ʻe fai, te nau hanga leva ʻo feinga ke tuhani hifo ke nau fetaulaki ʻi loto. Kapau ʻe ha foʻi peseti pau, sio ki he foʻi, ʻi hono proportionate ko ē ʻe he kau ngāue fakapuleʻanga ʻe 67080. Ko ia. Ko e fakakaukau tatau. Fatongia ia ʻo e Kosilio Fakavahe, ke ne hanga ʻo fakakaukau, hā e foʻi peseti ʻe lava ke toʻo mei he foʻi paʻanga langa fakalakalaka, ke ne fua ki he fiemaʻu vivili ʻa e kolo. Kapau ko e foʻi taʻu ʻe nima ko eni, ko e foʻi peseti pē ia ʻe 60 ʻe lava ʻe he paʻanga ko ē ʻo fua ʻaki e holo ko ē ʻa Feletoa. Toki meʻa leva ʻa Feletoa ke nau fakakaukau ʻe nautolu foʻi peseti ʻe 40 ko ē, ke nau partnership. Ko ia. Ke lava foʻi fiemaʻu ko ia. ʻA ia te nau hanga pē ʻo fikaʻi, ʻo fē feituʻu ʻe fetaulaki ai, pea lava ke lava kātoa ngaahi fiemaʻu vivili ko ia. Fatongia e Kosilio Fakavahe. ʻO pau te fatongia e tafe ko eni ʻa e ngaahi fiemaʻu mo hono ngāueʻi. ʻOku ʻikai ke ʻave ha fuʻu mafai ia tuku ha feituʻu. Ko ia. Ē? Ke tuʻutuʻuhau mai Kosilio Fakavahe ki he Kosilio Fakakolo, ʻikai. Na fetaliuʻaki, pea ʻoku tafe lelei pē ʻa e fengāueʻaki ʻa e ngaahi sino ko eni. Kae kehe pē ke tuʻu e ngaahi sino ko eni ʻi he lao, fakalaoʻi mo e founga vahevahe, fakalaoʻi pea mo e founga ʻenau taliui. ʻE malava pē ke toki kau ʻa e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe mo e fakafofonga ʻi hono endorse e ngaahi poloseki. Ke mahino pē ʻoku fenāpasi pea mo e palani fakakolo pea mo e ngaahi taumuʻa ko ē ʻa e vāhenga. Ko ia. Ko e endorse ia ko ē ko ʻene fakamahino pē ʻana ia ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke ō mai ʻa e Kosilio Fakakolo ia ʻo teke mai ha poloseki kehe mei he meʻa ko ē he palani fakakolo. Ko e konga ia hono femaluʻiʻaki ke ʻoua ʻe ʻi ai ha faihala, pea ʻe ʻoua ʻe ō mai ha kulupu pē pe ko ha niʻihi tokosiʻi mo ʻenau fiemaʻu pē ʻanautolu ʻo tataki ki ai ʻo lau ko e fiemaʻu ia ko ē ʻa e kolo pe ko e vāhenga. Ko e anga e fakakaukau ko eni. Tau kamata ai Solo. Ko ia. Ke tau luelue atu, ke maʻu ha paʻanga feʻunga, ke toki fokotuʻu ʻaki ha ʻōfisi. Ke ʻi ai e kau ʻōfisa kolo mo e kau pule fakavahe. Ē? Ko ia. Ko e taimi ni ko e anga e fakakaukau. Tau kamata pē haʻu ʻa e ongo pule fakavahe, nau ʻōfisi taha ko e fakafofonga, ke faingofua pea nau ngāue fakataha pea nau fetaliuʻaki, nau mahino tatau ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he vāhenga, ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e vāhenga. Tūkunga ʻoku ʻi ai e paʻanga mo e hā fua. Ko ia. ʻŌfisi taha pē kau pule fakavahe, ongo pule fakavahe ʻe ua ʻi Vavaʻu 16, pea mo e fakafofonga. Tau luelue ke maʻu ha paʻanga feʻunga, pea tau ʻunu leva ke ʻi ai ha ʻōfisi ʻi he ngaahi holo fakakolo, pe ko ha loki ʻi he ngaahi holo fakasiasi, kapau ʻe ʻi ai ha holo fakakolo. ʻE totongi ia ke ʻōfisi mei ai e ʻōfisa kolo, faingofua leva ʻenau fengāueʻaki. Ka ko e taimi ni tau kamata pē he meʻa ko ē ʻoku tau ala malava, pea tau toki luelue ai pē ʻi he step, ʻi he step, ke ne lava ʻo feau, pea mo fakahoko lelei ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili ko eni, mo e taumuʻa ʻo e paʻanga langa fakalakalaka. Mālō Solo. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Mapa, pea ʻoku ou tui ko e fakamatala mahuʻinga ʻaupito eni kuo ke hanga ʻo ʻomai. Tautautefito ki he talanoa ko eni kuo ke talanoa he Kosilio Fakakolo, Kosilio Fakavahe. Naʻe fai ai pē foki e fanga kiʻi talanoa he Kosilio Fakavahe. Ka ʻoku ngali ke te hanga ʻo toe fakamaʻalaʻala mai e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ʻo fetaulaki ko ē mo e kōsilio fakakolo. ʻOku ʻi ai e fehuʻi heni ʻoku ʻomai he taha heni, ko ʻene vakai pe ʻoku, ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni ʻa e sisitemi ko eni ʻoku tau ngāueʻaki ʻi he puleʻanga, ko e ʻoku ʻi ai ha lao ki he ngaahi kōsilio fakakolo pe kōsilio fakavahe, ʻoku ʻi Fale Alea, ʻe lava muimui ai e ʻū kōsilio ko eni kuo ʻosi fokotuʻu, pe ko e ʻuhinga ke toki fokotuʻu ha lao ke fakapaasi ka toki lava leva ke ngāue foʻi fakakaukau ko ia. ʻOku ʻikai ke ha lao pehē ʻi Fale Alea, so. ʻIkai ke ha lao, ko ia. Ko e policy pē ia ʻa Fale Alea. ʻOku ʻi ai e policy ʻa Fale Alea, ʻoku ui ko e CF policy. Ko ia. Ko e policy ko ia, Solo, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tataki ʻa e founga ko ē ki hono fakaʻaongaʻi mo e taliui ko ē fekauʻaki pea mo e paʻanga ko eni. Ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻunga ko ia, Solo, ʻe pule pē ʻa e fakafofonga he ko ia ʻoku taliui ki Fale Alea. Ko ia. ʻA ia kapau ʻe fakafofonga ke ne hanga ʻo ngāueʻaki e ngaahi kōsilio, meʻa pē fakafofonga. Ko ia. Ka ko e fekauʻaki ko ē e kōsilio ke fakalaoʻi ki he paʻanga langa fakalakalaka, teʻeki ke ʻi ai ha lao pehē ia ke ne hanga ʻo monitor pea mo ne establish e ngaahi kōsilio ko ia ʻi he taumuʻa ko eni ki he paʻanga langa fakalakalaka. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio atu au ki ai, toʻo mai policy, ʻi ai e konga lahi e ngaahi policy, ʻe lava pē ʻo fakahū kakato ko e foʻi lao fakaangaanga. Ko ia. Ka ko ʻene ʻomai ʻana ko ia, fakahū kātoa ki ai e structure ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai, ke ne fakalaoʻi ai pē ʻe ia ʻa e kaunga ʻa e ngaahi sino ko eni. Ko hono ʻuhinga, Solo. Ko ia. Ke ʻoua naʻa hanga he taha ʻo supersede e ngaahi sino ko eni, ke faʻao paasi ia ʻo fai tuʻutuʻuni pē fakafofonga kae liʻaki e kōsilio. ʻIkai toe lava e taimi ʻe fokotuʻu ai he lao. Ko ia. Ka ʻikai ke fokotuʻu he lao ko eni ʻoku fokotuʻu atu, Solo, faingofua ʻānoa e faʻao paasi ʻa e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe mo e fakafofonga. Mahuʻinga e lao ke ne hanga ʻo haʻi kitautolu, pea tataki e ngāue ke maʻa mo maau. Ko ia. ʻOku kehe ʻaupito ʻa e lao ia ko ē ki he kau pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo. Kehe ʻaupito ia. Pea kehe ʻaupito mo e lao ia ki he ngaahi kautaha ia ʻi he malumalu ko eni e MTED. Ke lēsisita ha foʻi sino, pe ko ha foʻi kōsilio, ʻi he malumalu ʻo e lao ki he ngaahi kautaha, ke hoko ko e foʻi sino fakalao. Kehe ʻaupito ia mei he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ko ē ki ai. Ko ia. ʻOku moʻoni ʻaupito, ʻe Mapa, ko e talu foki hono fai e vahe ko eni, pea ʻoku ʻikai ke u maʻu au ia pe naʻe kamata ʻanefē ia. ʻA e paʻanga ko eni ʻoku tokoni ui ko e paʻanga fakavahenga. Mo e ui ʻa e niʻihi ʻoku nau ui pē mei muli ni ʻo kau ai e kau kaiako. ʻOku faʻa fai polokalama mo kinautolu ʻoku nau ui ki he puleʻanga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga puleʻanga ia ʻoku ʻi ai ha natula fakatemokalati heʻenau sisitemi ʻi tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻi ai ha paʻanga ʻoku ʻange meʻaʻofa maʻa e kau fakafofonga Fale Alea ke nau ō kemipeini ʻaki ko Tonga pē taha. ʻOku ʻi ai, ʻoku fai ai meʻa ko ia. Pea ko e, ʻi he ʻaho ni foki ʻoku ke hanga ʻo toe fakaongo mai e foʻi fakakaukau ko ia, ko e ʻuhinga ke lava ʻo mahino ʻoku palopalema e meʻa ko eni. Ko e foʻi fehuʻi, ko e hā ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ai e paʻanga ia ko eni ke tipeitiʻi he Fale Alea ke lava ʻo sio, ke sio e Fale Alea ki ai pe ʻoku sai e ngāue e tama ko ē, pe ʻoku sai, pe ʻoku ʻikai ke sai. Hangē ko eni ʻoku ʻi ai pē foki ʻa e ʻatita, Potungāue ʻAtita, ʻoku na fakamalumalu e Fale Alea, ko e ʻuhinga ke lava tala, ʻoku ʻi ai e taha ko ē ʻoku kākā he paʻanga, pea fekau ʻatita ke fakapapauʻi ka lava fakaʻilo. Ko e hā, ʻoku ʻikai ke fai ai kae aleaʻi fakalūkufua pē ia. Ko hono mahuʻinga, Solo, ke tau fakapotopoto ʻetau fili. Ko ia. He ko e fakafofonga ko ē ʻoku hū ki Fale Alea, kapau ko e kaveinga ia ke fai totonu, pea ʻai ke ʻata ki tuʻa e ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai. Ka ʻoku hala ha ngāue, ʻai ke ʻata ki tuʻa ke ʻilo he kakai. ʻOku ʻikai ke ha ngāue. Ē? Ko hono mahuʻinga ko ē ko ʻene tuʻu ko ē he lolotonga ni. Manatuʻi foki ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ia ʻoku kau lelei kia kita. Ko ia. Kiʻi ai pē kita he ngaahi fuʻu monū mo e ngaahi fuʻu lelei ko ia. Pea te te hangahanga kehe kita mei he ngaahi monū ko ia. Meʻa pē taha te ne lava ʻo fakatonutonu hotau vaka, pea sītuʻa mei he ngaahi monū ko ia, ko ha taha ʻoku ʻofa moʻoni ki Tonga, mo maʻu ʻa e laumālie feilaulau. Ko ia. Ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOsi ʻilo pē he kau fakafofonga ia mo e kau Fale Alea, ʻa e palopalema ʻoku hoko. Ka ʻoku faingataʻa he ʻoku tokoni lahi e fuʻu paʻanga ko eni ke nau ʻapi tuʻuhau ai he Fale Alea. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u mahuʻingaʻia au ia ʻi he ʻai ke te ʻapi tuʻuhau he Fale Alea. ʻOku ou mahuʻingaʻia au he liliu e sisitemi, ke fair e matapā ko ē ke hū ki Fale Alea ki he taha kotoa pē. Ko ia. Pea ke fakapapauʻi ʻoku ngāue fakapotopoto ʻaki ʻa e paʻanga tukuhau ʻa e kakai e fonua. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fiemaʻu ko ē ki ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau loto ai ke faitotonu e kau taki, pea nau taliui ʻi he lao, pea ʻata ki tuʻa e ngaahi ngāue ko ē ʻoku fakahoko, he koeʻuhi ko ʻetau paʻanga tukuhau. Ko ia. ʻUhinga ʻoku tau ui ai ki he kau taki e fonua ke nau fai fakapotopoto, pea faitotonu he ngaahi meʻa kotoa pē. Ko ia. Mapa, ʻikai foki ke ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ko ē ke taʻofi foʻi paʻanga, ke tāpuni paʻanga, he tokoni ki he ngaahi vāhenga. Ka ʻoku ke ʻuhinga foki ko ia ke, ʻai hangē ko e ngaahi fokotuʻu ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, fakalaoʻi e kosilio fakakolo, kosilio fakavahe, pea ʻai ke mahino, hangatonu pē paʻanga ia, hangatonu fale paʻanga, pea toki haʻu leva ngaahi kosilio ʻo claim e paʻanga mei ai ʻo fai ʻaki ʻenau ngaahi ngāue ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi meʻa ko eni naʻa ke talanoa ki ai, ʻoku pau ke fai savea ki he fiemaʻu vivili mo e ngaahi ʻuhinga ko ia. Pea lava leva ke fetaulaki mo e langa fakalakalaka ʻa e taumuʻa pea mo e paʻanga. ʻA ia ʻoku ke ʻuhinga ko ē ke fakaleleiʻi e ʻū meʻa ko ia, kae hangatonu pea ʻataʻatā leva e fakafofonga ia ki heʻene ngāue ko e faʻu lao. ʻOku ke ʻuhinga pehē, Mapa, ē? Ko ia. Pea sio ko e tuʻu ko ia, Solo. ʻOku ʻikai ke tau toe hanga ki he fakafofonga, ki he foʻi tavai pea mo e ʻāpuaka mo. Ko ia. Ke tau hanga tautolu ki he kosilio. Ko ia. Ko e sino ia ʻoku ne ngāueʻi ʻa e ngaahi taumuʻa langa fakalakalaka pehē. Ko ia. Pea ʻoku ne fakaʻaiʻai e kakai ke nau tuʻu ʻo ngāue. Mo e mahuʻinga ko ē ke nau uouangataha. Pea ke nau tuʻu fakataha ʻo ʻiloʻi ko e hā ʻenau fiemaʻu vivili, pea nau ngāueʻi ʻenau fiemaʻu vivili ko ia. ʻE longomoʻui ange ʻa e langa fakalakalaka ia ʻi heʻetau ʻave mo fakaivia ngaahi kosilio fakakolo mo e kosilio fakavāhenga. Pea ʻe toe maau ange ngaahi meʻa fakapaʻanga. Manatuʻi ko e fale paʻanga ia, Solo, heʻikai te ke ʻalu atu koe ki fale paʻanga ke ke lue molemole mai mo ha fuʻu 20,000. Ko ia. ʻOku lolotonga hoko he taimi ni. Ko e fale paʻanga ia, ʻo ʻalu atu pea mo e quotation, ʻo ʻalu atu pea mo e fakataha mo hono invoice. Ko e ngaahi nāunau ia fale paʻanga. Kae toki haʻu ha paʻanga mei ai. Maau e lēkooti, ʻikai ke mole ha silini ʻe taha. Pea ko e taliui ko ē ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ʻosi maʻu pē ia ʻi he foʻi matapā ʻuluaki pē ko e fale paʻanga. Ko ia. Pea ʻoku puleʻi pē ia he palani fakakolo fakalūkufua. ʻIkai ke puleʻi ia ʻe ha tokotaha. Ke tau pehē ke ʻalu atu ki he ʻōfisa kolo ʻo talaange, ʻai mai ko ē haʻamau ʻū mīsini kosi ʻamautolu. ʻIkai. Ko ia. Ko e leʻo fakalūkufua ē ʻo e kolo, ko e fiemaʻu vivili taha e kolo, ʻo ʻoatu ko ē, ke haʻu fakatafe mai ki ai monū ko ē mei he paʻanga langa fakalakalaka. Ko e fakakaukau ʻe taha ʻoku ou fakakaukau ki ai, Solo. Ko ia. ʻE malava pē ke ʻikai ke ngāue ʻi Tonga ni. Ka ko e taha pē fakakaukau ke ne hanga ʻo langaki ʻa e laumālie uouangataha ʻi he kakai e fonua pea mo e puleʻanga. He te ne hanga ia ʻo tofa ʻa e foʻi laumālie fengāueʻaki mo e ngāue fakataha. Ko e sino ko ē te ne hanga fakapaʻanga. ʻOku faingofua foki ʻetau talanoa ʻatautolu ke ʻomai ē mo ē mo ē. Ko ia. Ka ko e silini mei fē? Moʻoni. ʻIo, ʻio. Ko e lave ʻa e polokalama ko eni, ʻa e anga ʻeku fakakaukau mo e fokotuʻu ki he founga ʻe haʻu ai e silini ko ia. ʻOku ou fokotuʻu au ke ʻi ai ha foʻi revolving fund. Ko ia. Pea ko e revolving fund ko eni, ke fokotuʻu pea fakahā mahino ʻi he CDF bill, ko e lao fakaangaanga ko ē ki he paʻanga langa fakalakalaka. Ko ia. Tau pehē, ngaahi pisinisi ko ē ʻa e puleʻanga. Manatuʻi, Solo, ko e ngaahi pisinisi ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi ʻinasi. Pau ʻinasi foki e puleʻanga mei he ngaahi pisinisi ʻa e puleʻanga. Ko ia, ʻenau ngaahi dividend ko ē ʻanautolu. Ngaahi dividend ko ia ʻoku nau totongi mai ko ē ki he puleʻanga. ʻOku ou fokotuʻu ʻe au ia, ʻai ha foʻi peseti pau ʻo e dividend. Ko ia. Tau pehē peseti ʻe 40. Ko ia. Ko e peseti ʻe 40 ngaahi dividend, ʻe ʻalu ia fakaivia ʻaki ʻa e paʻanga langa fakalakalaka. Ko ia. Pea sio ko e anga eni ʻeku fakaʻuhinga ko ē ki he foʻi revolving fund ko ia. Tau tokoni mo tau ngāueʻaki Ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻalu ai koe ʻo totongi hoʻo moʻua vai. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ke totongi pē hoʻo moʻua vai, ka ʻoku tau maʻu e foʻi tūkunga fakakaukau pe ko e foʻi mentality. Ko ia. ʻOku totongi ko eni ʻeku vai, ʻe foki mai ai he paʻanga langa fakalakalaka. ʻE ʻi ai e konga ʻeku totongi vai, ʻe hoko ia ko e dividend, ko e surplus ia ʻi he tupu ko ē ʻa e poate vai, ʻe foki mai ia ki he fale lālanga, pe ko e pasi, pe ko e holo fakakolo. Ko ia. ʻOku ne ʻomi ʻe ia foʻi laumālie langa fonua, Solo. Ko ia. Ē? Taimi ni ia ʻoku tau, ko ʻene tufa mai ko ē vai ko ē ʻoku 100 tupu mo 200 tupu. ʻOku tau ongoʻi ʻe tautolu ʻoku tau mafasia. Ko ia. Ka ko e taimi ko ē te tau hanga ai ʻo tōkaki ʻa e foʻi fakakaukau ko eni. Ko ʻene haʻu ko ē 100 tupu, te ʻosi fiefia ʻaupito he foki mai ia ʻi he langa fakalakalaka. Ko ia. ʻA ia ko e lahi ko ē ʻetau tuʻu fakataha ʻo poupou ʻa e ngaahi pisinisi ʻa e puleʻanga, ʻi he vai, ko e ʻuhila, ko e ngaahi ʻakefisa, mo e ngaahi, ʻe foki mai. Ko ia. ʻI he langa fakalakalaka ko ē fonua. Ko e foʻi palopalema ko e revolving fund. ʻA e taimi ko ē ʻe mole ai. Tautautefito he taimi ʻoku tō mai Covid 19. Ko ia. Ē, holo foki ʻa e maʻuʻanga paʻanga ia ko ē ki he ngaahi pisinisi ʻa e puleʻanga. Ko ia. Ko e palopalema pē ia revolving fund ia. Ka ko e foʻi ʻuhinga ʻoku fokotuʻu ko ia, te ne lava ʻe ia fakaava e matapā, pea mo tōkaki, mo tanumaki e laumālie langa fonua he kakai. He foki, ko e lahi ange ko ē ʻenau tokoni ki he ngaahi langa fakalakalaka mo e ngaahi pisinisi ko ē ʻa e puleʻanga, mo e ngaahi sekitoa tāutaha, ʻe foki mai ia ʻi he uma ʻo e kakai ʻo fakamaʻamaʻa e kavenga honau uma. Ko ia. Moʻoni ʻaupito, ʻe Mapa, ʻoku mālie ʻaupito e fakamatala ʻoku ke fai. ʻOku ʻikai ke ngata ʻene mālie ka ʻoku mahino. ʻOku ʻi he fakakaukau. ʻOku ou tui pehē pē mo e kau fanongo ʻoku totonu pē ke nau mahinoʻi ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ke fai, he ʻoku simple, ʻoku faingofua pē fakamatala ʻoku ke fai. Ka ʻoku ke fakamatala mai he ngaahi makatuʻungaʻi meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau fai, pea ʻoku ke ʻomai leva mo e ngaahi solution ki ai. Hangē ko eni ʻoku ke fokotuʻu mai e ngaahi founga ʻe lava fai ai e tānaki e paʻanga. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi fehuʻi eni, ʻoku fehuʻi he tokotaha ʻoku ne fie ʻilo. ʻE toki lava foki e fakakaukau ko eni, kapau ʻe ʻave ko ē ki loto ʻe Vavaʻu 16. ʻA ia ko, pea mo e fiemaʻu, hangē ko ē ʻoku talamai ʻe he taha ko eni, ʻoku fiemaʻu ke ʻave ko ē ki loto, ke lava ke fakahoko e foʻi fakakaukau lelei ko eni, hangē ko ē ʻoku nau fanongo ai he ʻaho ni. Ka kimuʻa ko ē ke hoko ai ʻa e foʻi fakakaukau ko ia, ko ʻene fehuʻi ko ē ʻoku ne ʻomai, ʻi heʻene tuʻu ko ē he lolotonga ni. ʻA ia ʻoku ʻikai pē ke lava ai ha kōmiti fakakolo, pe ko e ʻōfisa kolo, pe pule fakavahe, ʻoku ʻikai pē ke nau lava nautolu ia ʻo fehuʻia ha faʻahinga meʻa ʻi he paʻanga fakavahenga ʻi he sisitemi lolotonga. ʻA ia ko ē ʻoku lolotonga ngāueʻaki ko ē he fonua. Ko e ʻuhinga foki ʻoku nau sio atu, ka toki lava ʻo paasi e lao pea tau toki ngāueʻaki. Ka ʻe kei hokohoko atu pē ʻetau ngāueʻaki e foʻi meʻa lolotonga. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ia, ʻo ha faʻahinga makatuʻunga ke lava ai ʻa e kolo pea mo e vāhenga ke nau fehuʻia, kapau ʻoku ngāue hala ʻaki e fakafofonga ʻena e paʻanga fakavahenga. Ko e tuʻu lolotonga ni Solo ʻoku lava pē ʻo fehuʻia. Ko ia. Ko e haʻu ko ē fakafofonga ki he ngaahi, hangē ko e lolotonga ni fakataha ʻa e Fale Alea ʻoku lava fehuʻia ai. Ko ia. Lava pē ke nau ō ki he ʻōfisi fakafofonga, ʻīmeili ki he fakafofonga. Lava e fehuʻia ai. Ka ko ʻene ʻata atu ko ē ki tuʻa, pea mo ia ha ivi hono fehuʻi. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai e foʻi faʻunga lolotonga ko ē. Ko ia. He kapau te ke fehuʻi mai Solo ka ʻoku ha silini pea pehē atu, ʻoku ʻikai ke ke kau koe ai. Ko ʻene ngata ai. Ko ia. Fai pē meʻa ʻoku ou tala atu. So ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni. Ko au, ʻoku ou taliui ki Fale Alea. Ko au ʻoku ou pule ki hoto vahe silini. He te mou nofo moutolu hena, ko au te u ʻalu taliui ki ai. So, pea ko ʻene ngata ai pē hoʻo fehuʻia ai. Ko ʻetau ʻunu ko eni he faʻunga ni ʻoku ou fokotuʻu atu. Ko ia. ʻIkai ke u pehē au te ne fakangata ʻa e faihala mo e ngaahi. He ko e niʻihi ko ē he kōsilio fakakolo mo fale paʻanga mo meʻa, kei tangata. ʻE malava pē ke ʻi ai e kiʻi vailasi ʻe hū ai. Ko ia. Ka ʻoku ou fakapapauʻi atu au ʻe siʻisiʻi ange mei he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi lipooti ʻātita he taimi ni. ʻE siʻisiʻi fau ʻaupito, ʻaupito ia. Hangē ko ʻeku lau, ʻoku ʻosi tofa e foʻi hala fononga ia ʻe he lao. Hangē ko e meʻa ko ena ʻoku ou fakaʻamu ke te fakamamafaʻi. Te tau lava pē tautolu ʻo fokotuʻu ʻetau kiʻi kosilio fakakolo. Lava pē fokotuʻu informal, ʻikai ke fiemaʻu ke toe lēsisita. Lava pē ke toe lēsisita ke formal. Ka ko e meʻa ko ē ke fai tuʻutuʻuni ʻa e kosilio fakakolo ki he paʻanga fakavāhenga. ʻIkai, ʻikai lava ʻe pule pē fakafofonga ia. Ko e founga ko ʻetau fetukutuku ʻa e ngaahi foʻi lea ki he foʻi lea ko ia, mei he polisī, ke tau fakaleleiʻi ʻo ʻunu ki he lao tohiʻi ai, ʻuliʻuli mo hinehina ai. He ko ʻete maumauʻi ko ē lao, ko e hia ia. Ko ia. Ko e taimi ni ia, ko ʻene maumauʻi ʻana ia. Te tau unga tautolu ʻi he pāloti. Pule tokolahi, ē? ʻOku ou pehē pē Solo, ko e faingamālie ko ē ke tau fehuʻia ha meʻa. Ko ia. ʻOku hangē ia ko haʻatau feinga holo ke nofo atu mo e fuʻu meʻa fua mofi ke fua mofi ha taha pea tau feinga ke sio ke faingataʻaʻia, tā ko ē takaloto pē mofi ia. Ko e konga foki eni ʻoku nau sio ke, ʻoku mahino eni ia he vakai foki he, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau ʻosi poupouʻi ʻe nautolu ia ʻa e faʻahinga fakakaukau ko eni, ʻoku nau tokolahi e niʻihi heni ʻoku nau tala mai heʻenau comment, ko e tangata lelei ko ē ki Fale Alea, ko e tokotaha totonu ko ē ki ai, nau fakaʻamu ke fakahū ʻa e fakakaukau ko eni ke ʻomai, he ʻoku nau lava sio atu ki he fakamatala ʻoku ke fai, ʻoku lelei pea mahuʻinga mālie kia nautolu. Ko e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē foki e niʻihi ʻoku nau tala mai. Ko e fakakaukau eni ʻe taha maʻu pē ke fakakaukau ange ki ai. Taimi ko ē fakalaoʻi ai ʻa e kosilio fakakolo mo e kosilio fakavāhenga. Ko e fakalaoʻi foki fakataumuʻa ke ʻoatu e foʻi 30,000, ke fai ʻaki e langa fakalakalaka. Ko e konga eni ʻe taha naʻa ku fanongo he polokalama ʻi he kemipeini, naʻe kole he taha e kau kosilio lolotonga ni he ngaahi vāhenga ni, naʻa nau kole ki he kau minisitā puleʻanga, ka ʻi ai ha taimi muʻa pea mou kātaki ʻo ʻomai muʻa haʻamau vahe. Ko e ʻuhinga he ʻoku mau ngāue taʻetotongi pē he kosilio ʻi he lolotonga ni. ʻOku ʻi ai ha faʻahinga fokotuʻutuʻu pehē ai, ki he taimi ko ē fakalaoʻi ai pea lava leva mo e kosilio ke nau vahe. Telia naʻa nau vahe nautolu he tolu kilu kae hala e langa fakalakalaka ai. Ko e tali mahino ki ai Solo, ʻoku ou tui ʻoku totonu ke ʻi ai ha kiʻi monūʻia. Ko ia. He ko e tukuange haʻate ngāue mo hoto fāmili ka te haʻu ki he ngaahi fakataha, koeʻuhi ko e kolo mo e vāhenga. Ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku fakapotopoto ke ʻi ai ha kiʻi monūʻia. Ko ia. Ka ʻoku pau pē ke tau laka Solo, fakapotopoto, fakapotopoto, fakatatau ki hotau ivi, ko ia, pea mo e tūkunga ʻo e kuonga. Ko ia. Ko ia. He ko e, so ko e foʻi ʻai meʻa ko ena Solo ʻoku ou manatuʻi hake meʻa ko eni. ʻOku fakaloloma ʻa e tau sio ki he faʻahinga tūkunga ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko ia. Puleʻi pē ʻi Fale Alea ʻa e ngaahi monūʻia mo e ngaahi vāhenga. Ē? Ko ia. ʻA ia kapau te tau toʻo mai ki he context ko ē ʻo e pule fakakolo, ʻo e kosilio fakakolo mo e kosilio fakavāhenga. Ko ia. ʻE pehē ni ia Solo. Haʻu pē pule fakavahe mo e kau fakafofonga ngaahi kolo, kau ʻōfisa kolo ko ē, ʻi he kosilio fakavahe. Nau ō mai pē ʻo talanoaʻi, fokotuʻu atu, ʻai ke tau taki 100 ʻetau, ki he foʻi fakataha. Ko ia. Pea ke tamata. ʻIkai, ʻai pē ke 200. ʻOkei, tau 200. Sai. ʻOsi atu pē ha kiʻi foʻi māhina ʻe ua nau toe pehē mai. Fokotuʻu atu ke tau kiʻi hiki hake ʻo 300. Ko ia. Sai, paasi, tali, tau ʻalu ʻo 300. Ko e foʻi mafai pehē ʻi Fale Alea. Ko ia. ʻIkai ke kau ʻEne ʻAfio ki ai. ʻIkai ke kau atu e kakai ia. Ko e mēmipa pē ko ē ʻoku ʻi Fale Alea, ko ia pē ʻe pule hiki nima. Ko ia. Tali ke hiki hotau vāhenga. Solo, kapau tau ʻofa ʻi Tonga, pea tau ʻofa he kahaʻu e fonua ko eni, pea ʻoku totonu ke ʻi ai ha sino tauʻatāina, ke ne hanga ʻo vakaiʻi ʻa e vāhenga ʻa e Fale Alea mo hono ngaahi monūʻia. Ko e fuʻu conflict ia ke te fakakaukauʻi pē ʻe ha taha hono vāhenga mo hono monūʻia. Ko ia. ʻOku malava ke hoko ai e ngaahi faihala ko ia, ʻi he pukepuke pē foʻi mafai ko ē ʻa e Fale Alea. Fakapapālangi ʻoku ke kau Fale Alea. Ka ko e tau vilitaki ko ē ki he meʻa ko e pule lelei. Ko e pule lelei ē Solo. ʻAve ki ha sino tauʻatāina, ke ne fakapalanisi mai, mo fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke fālute ha fuʻu mafai, mo faʻiteliha pē ha niʻihi ki he momona ʻo e tau tukuhau. Ko hono ʻuhinga ʻoku ui ai he niʻihi ko e fuʻu fale lulu tava. Tapu mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea. Koeʻuhi he ʻoku pukepuke foʻi mafai ia ko ē ia. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau ngaʻunu ki ai. ʻAi ke ʻi ai ha sino tauʻatāina, ke fea, pea ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke fakamoleki noa e tukuhau ko ē ʻa e kakai. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ki he kosilio, fakaʻofoʻofa, ke ʻi ai hano kiʻi monūʻia. Ka ʻai pē fokotuʻu he lao e founga ko ē ke fakakaukau e monūʻia. Tau pehē ʻave ki he RA. Maʻu mafai ko ē ki he vāhenga, ke ne fakakaukauʻi e monūʻia ko ē ʻa e ngaahi kosilio fakakolo mo e kosilio fakavāhenga. He koeʻuhi te ne hanga ʻo tuhani mai ʻa e monūʻia totonu ke nau vahe pē mei ai. Mo e founga pē ʻe tofa pē ʻe he lao ia, ʻa e founga ko ē ke fai ʻaki mo fakahoko ʻaki e ngaahi monūʻia ko ia. Ka ʻi he lolotonga ni, ʻoku ou pehē Solo ʻoku totonu ke hangē pē lao fakaangaanga ko eni ko e lao fakaangaanga ko ē ki he lētā mai. Tau kamata ʻaki pē tui e lētā ʻi he fakaʻuli mo e tokotaha ko ē ʻi muʻa he tafaʻaki fakaʻuli. Co-driver. Ko ia. Ko ʻetau ue ko e anga ko ē ʻo ngata mai muʻa pea tau fakalao ʻi he lētā pea mo e niʻihi he ʻikai mui, pea ʻai pea mo e car seat. Ko e foʻi principle tatau ʻoku ʻuhinga ke fai atu mo e ngaahi monūʻia ko eni. Kapau ʻoku maʻu ha silini Solo, go ahead, kau ʻi he fakaʻofoʻofa ʻoku ou poupou kakato ki ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha silini, ka tau kamata pē ʻa he ke fai mo fakalaoʻi ʻa e CDF. Ko ia. Fakatokangaʻi ange Solo, ʻoku ʻikai ko e fakalaoʻi e kosilio pea mo e kosilio fakavāhenga. Ko e fakalaoʻi e paʻanga langa fakalakalaka. ʻA ia ʻoku hanga ʻo establish ʻi loto ai ʻa e faʻunga ko e kosilio fakavāhenga mo e kosilio fakakolo, ko e ongo foʻi sino pē ia. ʻAi tuʻutuʻuni ʻi he hala fononga ko eni hono fakaivia e ngaahi vāhenga, fekauʻaki mo e langa fakalakalaka. Ko ia. ʻI heʻene tuʻu ko ia Mapa, ʻoku ou tui mahalo ko e, naʻe fehuʻi ʻe taha naʻa ne ʻomai ʻanenai, pea ka ʻilo pē ko e fehuʻi, ʻoku, ʻi he fōtunga ko e fehuʻi ne pehē, kapau ko e fale paʻanga ʻoku malu taha ke ʻave ki ai ʻetau paʻanga, ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke malu ai he naʻe lava pē ʻa Lavuia ʻo ʻalu atu ʻo ʻoatu ʻene ʻū invoice ki ai pea ʻave ʻo aʻu ki he tuʻunga ko ē he taimi ni. Ka ʻoku ou tui mahalo ko ha ʻīsiu kehe ia he ko e kiʻi helo pē ʻoku toe ʻi ai ha feituʻu ʻe toe malu ʻi heʻetau sisitemi ʻi Tonga, ka ko e fale paʻanga pē ko e malu taha ia ke ʻave ki ai e paʻanga he ngaahi fai fatongia. Ka ʻoku ou ʻoatu pē ke ʻuhinga ko ʻeta taimi Mapa, fakamāʻopoʻopo mai ai pē ha meʻa ʻe te ke lava ʻo tānaki mai ai. Kātaki pē ka ke ta lava toe aʻu ki he lao ʻe ono ha ngaahi fehuʻi ki ai, ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi. Toe ʻi ai pē ha taimi, sai pē ko ena ʻoku toe ʻeta foʻi polokalama ʻe taha he uike kahaʻu, he mo e Tūsite, kapau te ke ʻatā ki ai, ka ko e ʻuhinga ko e Pulelulu, toʻo Pulelulu, leva pea fai fili. Mālō Solo, ko e hā ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko ia. Ko ʻetau ʻalu ko ē ki fale paʻanga, ʻoku malu ange ai pea mo fakapapauʻi ange ai ʻa e ngaahi huʻunga ko ē ʻo e paʻanga. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ki ha taha tau pehē kapau ʻe taʻefaitotonu ha ʻōfisa kolo ia. Ko ia. Ko e kosilio fakakolo ia. Ko e meʻa ia ʻanautolu. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo mai fale paʻanga ia ki he taʻefaitotonu ʻa e pule fakavahe, pe ko e ʻōfisa kolo, pe ko ha fakafofonga, pe ko ha minisitā. ʻOku ʻikai ke ʻilo mai fale paʻanga ki ai. Ko ia. Ka tau manatu pē ko e fonua naʻe tuku ki langi. Ē? Ko ia. Ko e fatongia pē ʻa e fale paʻanga ke fakapapauʻi ʻoku fai pau ki he lao, pea mo e tuʻutuʻuni ngāue. ʻA hono ngaahi invoice mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Ko ia. Ka ko e anga ʻeku tali ki he lao ko eni, kapau ʻoku fakavavevave Solo, kapau ʻoku ʻi ai ha polokalama hoko au ia pea fakamāʻopoʻopo atu. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻeku kiʻi taimi ʻoku ou maʻu he kiʻi maʻu ha hafe houa heni te u lava pē ʻo lave he lao ʻe ono kapau ʻoku faingamālie. Ko e meʻa ko e Mapa ka fakamāʻopoʻopo mai ko ē ka ta toki talanoa ki ha foʻi polokalama, ha foʻi taimi ʻe taha. Ka ko e feinga ko e kiʻi polokalama ʻoku hoko mai heni he ʻosi pē eni. Ko ia, ʻoku fakamālō atu pē au Solo ʻi he faingamālie ko eni kuo ta maʻu he ʻaho ni ke ta talanoa ʻa e kaveinga mahuʻinga ko eni ki he paʻanga fakavāhenga, pe ko e paʻanga fakafalealea. Ka ko hono fakalea totonu ko e paʻanga langa fakalakalaka. Ko ia. Ki he ngaahi vāhenga. Ko ia. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē naʻe mahino ki he kakai e fonua, ʻa e talanoa ki he palopalema, pe ko e tutulu ʻoku lolotonga hoko he foʻi sisitemi ko eni ki he paʻanga fakalakalaka. Pea mo e faʻunga mo e founga ngāue ko ē ʻoku tau lele ai he taimi ni. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku mahino, ʻa e fakaʻamu ke tau fakalaoʻi, ʻa e fetukutuku ʻa e silini ko eni ki he fale paʻanga, koeʻuhi, kae ʻomai pē fai tuʻutuʻuni ia ki he pule, kōsilio fakavahe mo e kōsilio fakakolo. Ko e tau ʻave pē mafai ko eni ke fai tuʻutuʻuni ki he silini ko eni ki ha sino fakapolitikale. Palopalema hono vahevahe foʻi silini ko ia. ʻOku tau lolotonga palopalema he taimi ni. Mahuʻinga ke tau ʻoange ʻa e mafai ko eni ki he kakai, ke fakavaʻe hono vahevahe silini, ke fakatefito hono vahevahe, pea mei he fiemaʻu vivili ʻa e kakai. Pea ko e fiemaʻu vivili ko ia, ke tau luelue fakataha, luelue tahataha. Mahalo ko e fakalea ia ko ē ʻoku hanga haʻi ʻaki ʻa e paʻanga langa fakalakalaka. Ko e tau luelue fakataha, ʻi he tau hanga ngāueʻi kotoa e ngaahi fiemaʻu vivili, fika ʻuluaki kātoa ʻi he ngaahi kolo vāhenga 16. Pea tau luelue tahataha. ʻO kamata ʻi he fiemaʻu vivili fika ʻuluaki, pea tau hoko hifo ki he fiemaʻu vivili fika ua. Ke fenāpasi ʻa e taumuʻa ʻo e paʻanga langa fakalakalaka, pea mo e founga hono tufotufa, pea mo hono faʻunga. ʻOku ou maʻu e ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kātoa, pea ʻoku ou fakatauange pē, naʻa mou mamata mo fanongoa mai e vahevahe ko eni ʻoku mau fakahoko atu, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Mapa, pea ʻoku ou fakamālō atu he lava ʻeta polokalama he ʻaho ni. Te tau toki felōngoaki ʻi he Tūsite uike kahaʻu, ʻi he 11 pongipongi ki heʻeta polokalama fakaʻosi ia, kimuʻa ke fakahoko ko ia ʻa e fili Fale Alea ʻi he toʻu Pulelulu. ʻOku ou fakamālō atu mo e ʻofa atu kiate koe mo e talamonū ki he ngāue ko ē ʻoku fakahoko ʻi he kemipeini ko eni ʻoku lolotonga fakahoko. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻIo. Kāinga, ko e lava ʻetau polokalama ko ē he ʻaho ni, pea mo e kanititeiti ko ē Vavaʻu 16, ko Mapa Haʻano Taumālolo. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu, fakamālō lahi atu hoʻomou mamataʻi e polokalama, mo hoʻomou tohi mai. ʻOku ou tui ʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻe ʻaonga ai, ʻe toki sio pē ʻa Mapa ki he ngaahi tohi ko ē ʻoku mou fakahoko, te u toe vakai pē ki ai, kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi fehuʻi ai ʻe lava ke toe fehuʻi. ʻOku kei toe ʻema foʻi polokalama ʻe taha ki he uike kahaʻu, ʻa ia ko e Tūsite, pea ʻe fakahoko ai ʻema polokalama fakaʻosi ko ia, pea mo e kanititeiti. Kimoutolu ko ē ʻoku mou poupou mai ki he kanititeiti, fakamālō atu kiate kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko e poupou ki he ngaahi fakakaukau mahuʻinga mo lelei ko ia kuo lava ʻo fokotuʻu mai he kanititeiti. ʻOatu kotoa pē meʻa kotoa kiate kimoutolu ki ʻapi na, ko kimoutolu ʻoku mou fakahoko e fili, ko e fili ʻoku fai ʻe koe, hangē ko ia ko e tohi folofola, ko e fili, ko e meʻa ia ʻaʻau ke ke fakahoko e fili ko ia, ko e kanititeiti ke ne fakahoko atu ʻe ia ʻa e ngaahi polokalama kiate kimoutolu kotoa e ngaahi kau kanititeiti. ʻI he hili pē mei heni ha lau miniti, te u fakahoko atu leva ʻetau polokalama ko ia, pea mo e South Pacific Loans, pea mo Sitaleki Tupou, pea toki ʻe meimei hokohoko atu pē polokalama he ʻaho ni, ko e hā pē polokalama ʻe lava, pea lava atu, pea ko e polokalama ko ē ʻe fiha, toki fakakaukauʻi ha foʻi taimi ke toki fakahoko atu ai. Ka ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou lava mai, ʻikai ke u toe fakalōloa ka te u kolosi leva ko e ʻuhinga ke hoko mai ʻetau polokalama hoko. ʻOfa atu kiate kimoutolu.